Alo, baengh orn mienh muoz-doic aac, ih hnoi naaiv aengx cuotv daaih gorngv waac gorngv wuov nyungc nyungc a'nziaauc. Ih hnoi naaiv se zeiz japc zanc hnyangx 5 hlaax 16 wuov hnoi oc. Ih hitv naaiv lungh maanz aqv, cuotv naaiv maiv nyungc gong ndeuz. Gorngv deix gouv lo haaix, gorngv deix nyungc nyungc bun doic muangx. Hnoi maaih dauh fun ninh gorngv oix muangx, heuc yie gorngv deix hoqc sipv mienv nyei jauv lo haaix naaic bun doic muangx. Yie gormx mv hiuv lorqc, zoux sipv da'baav nyei mv baac duqv mbuo haih sipv daaih doix mienh mv doix mv hiuv. Mbuo se daaih ei mbuo nyei sai-diex zunh njiec mbuox mbuo. Daauh dangh mbuo sipv mienv naaic aqv, sipv haaix nyungc mienv? Gorngv mbuo siangx mienv, mienv naaic, siangx mienv naaic, jaa-fin naaic aqv. Mouz dauh nyei jaa-fin zaaux daaih dongh norm dorngx zaaux. Zaaux yangh ziou daic dinc zouv mouc leih dauh, zaaux namx fun hiaang louh juov ndiev hiaang orn cuotv sei gengx fongc zongh zouv longh daanh dinc zaangc. Zaaux hnangv nor zaaux, maaih wuov ndau guh horn jaa-fin nor, ninh mbuo guh horn jaa-fin faix nyei daic mingh deix naaic aqv. Wuov ndau nyei ninh mbuo gorngv deix naaic fungx mingh doh nyuonh dongc. Wuov doh nyuonh dongc mingh fioux biangh fioux biouv naaic mv zeiz zaaux yangh ziou dongc. Naaic zaaux yangh wuov ndau doh nyuonh zaangc dongc, doh nyuonh zong dongc, doh nyuonh haac dongc, kaanx kuaa fioux kuaa, daauh mbaih orn zangx deic dauh nor deix naaic hnangv nor zaaux. Liuz aqv, wuov ndau nyei maaih beiv hnangv wuov ndau jaa-fin mienh daic mingh yiem ndau ninh mbuo mbuox mbuo mingh tengx ninh mbuo zoux buoz lux sai. Wuov siangx jaa-fin naaic aqv, naaic ninh mbuo zongc se maaih jienv sei yiem ndau mv gaengh fungx naaic aqv. Naaic mv zaaux aqv. Hnangv yie mbuo deic-bung nor, yie mbuo mingh luoqc hnangv mingh tong taux ninh lorqc sei lorqc qiex deic dauh luoqc nzuonx hnangv nor, yaac mv taux haaix ndau aqv. Wuov ndau nyei yaac mv taux yangh ziou dongc, yaac mv taux doh nyuonh dongc. Gorngv ninh mbuo zoux da'nyeic nzunc ceu, ninh mbuo oix cingv nzuonx daaih camx hnaangx wuov nyungc oix zuqc zaaux da'faanh fungx. Mbuo fungx mingh yangh ziou dongc liuz nyungc naaic mbuo oix zuqc mingh zaaux yangh ziou dongc hnangv nor. Zaaux nyei jauv yie gorngv deix hnangv naaic, bun muangx maaih cingv naaic daaih. Wuov ndau nyei zueih ninh nyei mbuox mingh cingv taux haaix weic haaix weic jaa-fin nor hnangv nor. Liuz cingv jaa-fin liuz aengx zuqc lemh ninh baengh dauh sin zaangc baengh dauh juoqv njiec baengh zungx zorqv bin yienx wuonh dongh zaangv youc bin daaix mbaeqv luangh jien hnangv nor cingv. Liuz wuov gornx daaih hnangv mbuo zaaux wuov, liuz sipv mienv naaic mbuo oix zuqc zaaux buo nzunc, cingv buo nzunc, zaaux cingv wuov liuz, aengx gorngv liuz gapv dauh waac aengx zaaux cingv wuov, aengx gorngv gapv dauh waac liuz aengx zaaux cingv wuov. Hnangv nor mienh daaih maaih 3000 singx daaih maaih buo zaaux buo cingv. Ninh mbuo gorngv hnangv nor. Liuz hnangv nor yie gorngv deix hnangv naaic bun doic muangx. Ninh jiez gorn sipv maah hnangv nor. Mbuo hoqc sipv mienv nyei ziangh hoc naaic mbuo oix zuqc mv dungx nzamc. Gorngv mbuo gorngv mv cuotv liuz mbuo dingh, dingh liuz hnamv cuotv daaih liuz mbuo daaih aengx maanc gorngv. Gorngv mbuo nzamc nor yietc liuz nzamc, maaih deix nzamc, hnangv naaiv nzamc zungv se nzuonx daaih. Liuz gorngv mv cuotv liuz zungv se nzuonx daaih. Hnangv naaic nor mbuo nzamc guenx hnangv naaic liuz hitv deix dorn dangh mbuo tengx mienh sipv mienv, zunh wuonh baengc fai zunh setv jaiv setv haaix nyungc, zunh henx haaix nyungc, mbuo gorngv zunh guaix mborqv, mbuo gorngv zunh cuotv, liuz aengx gorngv mv cuotv liuz mbuo aengx nzamc gorngv zunh cuotv zungv se nzuonx daaih. Zunh cuotv liuz aengx heuc ninh nzuonx daaih hnangv naaic zunh mv mingh. Hnangv nor gorngv bun doic muangx, mv dungx nzamc hnangv naaic. Liuz jangx zuqc loz-hnoi yie mbuo deic-bung naaiv maaih dauh ong heuc wuov ndaai nyei Yauh Siouc nor, ninh cong-mengh nyei oc. Ninh lunx nyei fu'jueiv, 48 hnyangx fu'jueiv, haiz mienh sipv mienv. Liuz aeqv, ninh zuotc mienh sipv mienv, mienh gorngv mienh sipv liuz gorngv ninh muangx baeng nor, muangx liuz ninh daaih zuotc duqv aqv. Hnoi naaic ninh daaih mbiaangx nyei hoqc heuc lungh lo haaix. Hnoi naaic ninh ziouc, ninh maa mbuo mingh wetv ndau zuangx in, ninh ziouc mingh wuov ndeic-zorng, se biaa juqv hnyangx siec hnyangx fu'jueiv se ceux nyei, tiux jiex wuov tiux jiex naaiv hoqc heuc lungh lo haaix daaih. Zoux hnangv mbuo heuc lungh biomv jorng, heuc lungh lo haaix, gorngv ih zieqv lo haaix, gorngv baac ih zieqv liuz ninh ziouc yiez zungx, ninh ziouc zorqv koi houx daaih. Wuov daaih nyei zorqv jaaix daaih nanv jienv liuz ninh ziouc hoix fongc hoix fongc hoix fongc yiem yiem daaih hoix zanc ndanc guv huaax mingh zaaux ceng zanc zaaux zongc zamv hiuonv oix loix hiuonv siangx siangx sengx nyuotv daaih guv jongx nyuotv waangc maanc sueih naaic. Bungx yiez nanv jienv jaaix bungx yiez mingh ndiepv wuov norm la'bieiv-zorng, ndiepv wuov norm la'bieiv-zorng hnangv nor kuinx nyutc daaix daaih dangh dueiv lungh hlorngx nyei naaic, ninh mbuo gorngv dueiv norm mbuo njiec daaih mba'lingh douz njiec daaih ninh nzin ndiev maengx mingh. Se zoux haeqv ninh hnangv mba'ong se mv piqv ninh daaix se mba'ong mangc buatc fu'jueiv mv bei, mv kuv zoux, guaih mingh zoux guaih mingh kuinx naaic. Nanv jienv jaaix koi houx daaih nanv jienv jaaix bungx yiez mingh kuinx, kuinx nyutc daaix hungh naaic ninh ziouc mingh kuinx wuov norm la'bieiv-zorng, kuinx norm la'bieiv-zorng mbuo piqv njiec haeqv ninh dueiv norm mbuo daaih mba'lingh douz daaih njiec ndau daaih nzin wuov ndiev mingh se mv mun mv fungc. Yiem maaic gamh nziex mv zoux aqv. Naaiv mbuo gorngv mbuo sipv nor mbuo gengh hoqc gorqv gengh hoqc hnangv, mv dungx nuqv dorh wuov nyungc nyungc mingh zoux naaic ninh guaih dorh yiez daaih mingh kuinx nyutc daaix hungh mba'ong piqv njiec haeqv ninh. Mv diuh gouv aqv, yie gorngv nzengc ndongc naaiv. Cuotv naaiv daaih mv maaih nyungc gong, aengx gorngv deix gouv bun mienh muoz-doic muangx. Gorngv taux mbuo loz-hnoi mbuo Iu-Mienh piu jiex koiv daaih, jiex yiem maaih Guangc Dong doz caux Ziou Fouv lorh ciang nquenc jiex norm dorngx daaih dapc ziec daic zienh buoqc mouv zienh en liangx nyunc. Mv maaih saeng-dauh, mv maaih saeng-kuv. Domh nzoih ziouc daav zuqc eix daaih maaih deix mingh zaeng hlaang, maaih deix mingh zaeng ndaangc, mingh zorqv hieh dungz daaih wuov ndau dapc ziec daic zienh buoqc mouv zienh en liangx nyunc mbuo jiex koiv piu jiex koiv wuov houv daaih norm nyunc. Liuz nor, yie mbuo mv jauv bu'longh zeux naaiv cingx daaih mingh zieqv longh, laatc laatc daaih laatc jienv liuz zieqv gaeqv hlauv zieqv longh, gaeqv ndaangh zieqv longh daaih zaeng jienv mingh horngh mingh zunc hieh dungz bieqc naaic longh. Liuz aeqv, zorqv duqv deix naaic ninh mbuo ziouc heuc bungx longh zeux. Nor hnangv naaic zorqv duqv daaih taux liuz aqv, yiem maaic naaic dungz naaic se loz-hnoi domh gemh lomc maaih naaiv yienc fiu mienv camv, yienc fiu mienv nyei dungz. Zorqv duqv daaih taux liuz yienc fiu mienv ziouc daaih lorz aqv. Aav, ninh mbuo nyei saeng-kuv mv buatc daaih lorz, lorz buatc mienh zorqv daaih wuonx jienv wuov. Oix daaih daix sipv mienv nor, yienc fiu mienv gorngv naaic ninh mbuo nyei dungz. Aav, mv duqv aqv, gorngv bun ninh mbuo liuz yaac mv duqv daaih winh norm gaeqv ndaangh nyunc wuov. Mv maaih daaih liuz aqv, daaih taux yienc fiu mienv gorngv, Nyungc naaic mbuo saeng-kuv liuz aqv, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei, buatc yiem lomc yie mbuo mv hiuv. Nor yie mbuo mingh zorqv daaih gorngv yie mbuo oix sipv mienv. Hnangv naaic liuz tengx yienc fiu mienv maaiz. Nor cingx daaih zorqv mbuo zien nyaanh bun yienc fiu mienv yaac gorngv ninh mbuo mv nongc nyungc nyaanh. O, mv haih nor. Gorngv gau, cingx daaih zorqv zeiv-gorngx bun ninh mangc gorngv, O, zeiz aqv, dunh nyungc aqv, ninh mbuo nongc naaic nor. Cingx daaih zorqv naaic zeiv daaih buov bun liuz yiem maaic jiex liuz ninh gorngv mbuox heuc jiex liuz oix longc aqv, tengx ninh mbuo maaiz nor. Cingx daaih yiem maaic bun liuz zeiv buih liuz zoih. Yiem maaic daaih mbuo zaangc sen jouh zoih buonv duqv orv mbuo cingx daaih hoqc. Gorngv wuov yiem maaic buih zoih daaih. Naaiv jung lo haaix mv deix naaiv faam-buon zoih, yaac bun mbu'ziex zinh zeiv. jung guv zu ndiev-nzeic mbing jienv dueic ndaauv, mv buoqv naaiv faam-buon zoih. Wuov daaih nyei hieh dungz, naaiv ninh mbuo gorngv luoqc buon zoih taux njaih, taux hieh ngongh, taux zangx, taux jiepv mv deix naaiv luoqc buon zoih nor, ninh mbuo gorngv. Yiem naaic daaih liuz, cingx daaih ziec liuz norm nyunc liuz aqv, gorqv-mienh lorz nyanc lorz hopv, zaangc sen buonv duqv orv, zaangc sen buonv duqv jouh zoih, buonv duqv domh orv, oix zuqc buih zoih nzengc, oix zuqc mbenc zeiv daaih buov buih zoih. Liuz nor, wuov daaih nyei ziouc aengx maiv wangc, mingh saau lomc mv nangc duqv, ninh mbuo mv oix maaic. Liuz nor mbuo cingx daaih aengx dorh mbuo jouh zoih mienv daaih zanc zinh liuz, mbuo dorh jienv naaic jouh zoih mienv liuz mingh saau buonv aqv. Ninh mbuo bingx mv nangc mbueix, zoux mbuo jouh zoih mienv naaic mingh zunc mingh dangv horngh daaih. Wuov daaih nyei bun mbuo buangh mbuo, mbuo buonv duqv. Liuz mbuo buih zoih naaic oix zuqc bun deix bun yiemc mbuo wuov daaih nyei jouh zoih mienv. Liuz aengx oix zuqc bun naaic, buih zoih naaic oix zuqc bun naaic Bienh Bung deic-ziouv yungz zoih yienh fiu, maaic zoih yienh fiu, m'buoqv, liuz bun deix mbuo jouh zoih mienv hnangv nor. Naaiv bun loz-hnoi ninh mbuo mv maaih zeiv daaih ninh mbuo bun jam gatv nyei 360 gorngx hnangv faam-buon zoih aac. Hnangv nor liuz zoux gau ih zanc naaiv ninh mbuo mv jam gatv aqv, da'faanh duqv liuz nor hnyouv liuz nor duqv nor ninh mbuo daaih bun camv nyei lorqc. Yie gorngv taux buih zoih nyei jauv hnangv nor naaic weic laaix jiez gorn dongh naaic daaih oc.